Abashaho b'ebyaro aba nibagira ngu emirimo yaabo ecumbagiire ahabw'embeera ei barikukoreramu. Nitukora batusuubiza ngu nibatuteeka training kumara nk'ebiro nka bitaano ngu nibaza kututeera mobile phone. Bamara kugamba ngu batuteere mobile turinde esente zihwereyo obumwe tukora activity tutungamu na hati noreeba tukakora UNICEF emazire ameezi aga esente tizikushashura. Nitwija aha mishomo tukihika aha mishomo tushoma batushomesa kurungi nangwa tukwata emirimo tugyenda tugikora omu byaro kwonka ka allowance kaitu aku bashemereire kuba nibatuha bakatuha obwire bugyenzire bukyerereirwe. Ab'okugamba ebi n'obu babaire nibatunga amasimu ag'okubayambaho kukora emirimo yaabo, beitu ekirizeyo kubamara amaani n'okubashaba kushashura emitwaro eshatu nk'omusingo. Egyo emitwaro eshatu nibaza kugikozesa kukanika egyo esimu yaaba etaine ekizibu kyona. Waakora esimu yaawe kumara emyaka eshatu egume ehuriire nooza kugaruka bakuheereze emitwaro yaawe eshatu. Kandi hoona haine abeebembezi abahuumuriize ba VHT zaaba. Teri yaawe myaka esatu ei waaba nokozesa property government of kyonka after 3 years neija kuba your property. Amasimu agabahairwe nibaija kugakoresa kukoragana n'abashaho abarikubakiraho aha mbeera y'eby'amagara omu bicweka byabo. Gashakwa Anthony Atwine.